Hello a chairde, is mise Dónall agus aniu be meid léamh Bandraoi Loch Dúin. Scéal inta le Seán Beattie agus a Stampton agus ar dalsí an gua. Tásúil agam go mbun sibh sult as. Bandraoi Loch Dúin le Seán Beattie agus Stampton a Washi. War Bandraoi le féin fadó ar Oileán a Loch an Dúin. An iardheisceart go nGall atá an talanín uigne sin. Is tí a lis de chuid chlánaí mhail a bhí cónaí áirí. Bhí bó aici dar bhainneann Donn, agus Dúin alla dar bhainneann Déanta, ba í Donn an tain mhó ar an Oileán. Gab maidin le hírí gréine ha go an Bandraoi amach an mhó a bhléin. Níor hatan solas na gréine leis an Bandraoi. Choluas bhí an mhó blite aici arás thug an lis daratha lé. Na aiste an síle bhí aici, í ag caint le féin nó le Déanta. Ag an am sin bhí drá nósach na siaga, an bhainne a gcuid ó na ba. Is ar bhainne a bhain a war Bandraoi Loch Dúin, mar sin bhí sé gcónaí san ardal anas na deoch na siaga a ngár da bá Donn. Le teach na ihe ba gréile arc ar gona fú coppla bommate a leabha airdú agus na focail rúndú seo a ré as íseal. Come Cancún, come Cancún. Níle is a Christi bí cadas brílis na focail sin a bhí draíocht ontú. Bhí an talan ar fád faoi ghriacht, bhí an Dúin alla Déanta faoi ghriacht. Tá réistín na focail sin a ré, come Cancún, come Cancún. Rún an Bandraoi colú saoin sin agus a is aici nar buil dó gon go maidin, agus chadal Donn go sao, chada leoga, mar bhí cuat ag an Bandraoi chun Donn na iompú an na chloch, agus an na chloch a bheadh sí go maidin. Hagu sí féin amach an sin le hírí gréine chun Donn a gúisead agus a bhléin, agus chanú sí, Jerinji, Jerinji. Sin an méid, ní ro guchróhaid aici, agus ní ro da locht éisteada aici an na scríthan lethar agus Déanta. Hannig iascar a lehain, bhí Donn fisra, síos lé go brua an loch an urcai, da hasma bhfuil an tiascar a Donn an bhaideach réha. Go tab an thuaile an tiascar a fuam aiste san éir, come Cancún, come Cancún. Hannig ogla é, an cheadro daile ompiú an tiasca an na dhealamh cluiche agus ompiú Donn an na dhealamh chomai. Het an mhóisteas a loch, lean an tiascar a í, síos lá go tóin poil. Ní fis cinn fear hála sin, bhí an draíocht imíthe ó smaachtar an Oileán. Nuair a fuaigh an Bandraoi amach gur báú Donn, bhfuil tím teannis go toban í. Mhó ar siise. Agus ní dúirt sí focail eile, cailliú í, an crétar, agus cailliú Déanta. Chuaille a deirfar a bhí na cónaí ar bhrua lá barag, chuaille sí an beiceal is an scradal. Bhí is aici gur an Bandraoi marú, cailliú is a fásta, an crétar bord. Ben dearú leis an draíocht ar an Oileán. Ach, ní héar fád, tóir cuairt ar an éit agus be is agat, gur clúas le éisteart ar tain. Ma éistin tú go géir cloise tú í, cloise tú an mhó Donn a Dónall an locha a téisi agus Bandraoi Loch Dúin a láireg aici. Mar a gloisin tú Donn, beidir go gloisi tú na focail seo te thugad ar an ghí. Jerinji,
Jeríndí í féin an bandraí, má chluiseann tú casúr de héal agus a bhála leat go tapaí. Sinna go bhé, Bandraoi Loch Dúin, Tásúlagam gointeamh solta sinna. Slán!